Moin, moin, mien Leevsten. Ik bün de Lisa un hier bi Eat Platt Love lehrt wi tohopen Plattdüütsch. Heute geht's darum, wie wünschen wir auf Plattdeutsch denn eigentlich einen guten Morgen? Denn das machen wir jeden Tag und können das ja auch gleich ganz einfach auf Plattdeutsch machen. Deswegen geiht dat glieks los, wi wesselt op Plattdüütsch un dat, wat am eenfachsten is, ganz eenfach: Gauen Morgen. Gauen Morgen köönt wi ganz kreativ denn noch en beten utsmücken, to'n Bispeel: Rock dien Dag. Gauen Morgen, Sünnenschien. Oder en beten länger: Ik wünsch di en wunnervullen gauen Morgen. Ik wünsch di en sünnigen Start in dien Dag. Ganz kort un knapp: Ne'er Dag, ne'et Glück. Oder aver: De Kaff töövt, op in en wunnervullen ne'en Dag. Wenn ji noch Sätze hebbt oder Spröök hebbt, schrievt de geern mal in de Kommentar. Wi köönt de ok geern översetten, also geern ok Hoochdüütsch, is ok allens verlöövt. Und dann, wechseln noch mal kurz aufs Hochdeutsche, gibt es den Plattdeutsch-Lernen-WhatsApp-Kanal. Ich wollte gerade sagen Eat Platt Love, aber der heißt Plattdeutsch-Lernen-WhatsApp-Kanal, in dem ich diese Nachrichten noch einmal schreibe. Ich zeige euch das hier einmal.